Selçuk'tan selam dostlarım. Bugün gezintimizi Selçuk'ta yaptık. Selçuk Kalesi surları varmış zamanında. Surları, tarihi kalıntılar mevcut burada. Sol taraf Selçuk İzban istasyonu son durak. Leylekler bol bol surların üzerine yuva yapmış hep.
Kalesi karşı tarafta. Surlarında kalan yerler var. Selçuk Kalesi karşı taraf. Akıncılar Camii sol tarafında dostum. Onu kendi saç rengine renk, onu kendi saç rengi beslendiği Babanın vizesinden görüntü vermiyorlar değil mi? Şuralara geziyor.
Selçuk merkezde cami dostlarım. İzban'da ne değildi mi? Tam orada. Hafta sonları bu uzun yola pazar kuruluyor dostlarım. Halk pazarı. Sağ tarafımız Selçuk ilçe garajı bulunuyor dostlarım. Buradan Kuşadası, Şirince, Efes, Özdere tarafları, Seferihisar, buralardan dolmuşlar kalkıyor dostlarım. Selçuk Meydan burası dostlarım. Buradan her yöne gidiyor artık.
ulaşım var.
Selçuk Kalesi var dostlarım. Oraya doğru ilerliyoruz. Tarihi evler var. Çok güzel şekilde. Alparslan Camii'ymiş bu dostlarım. ...14. yüzyılda yapılmış. 14. yüzyıldan bugünümüze kadar ayakta duruyor.
Manzara çok güzel burada dostlarım. Önden çek bari. Benim çekiyor. Benim çekiyor. Selçuk Kalesi'nin girişi buradan dostlarım. Tarihi olarak bugüne kadar kalmış böyle bu şekilde yine. Zamanında ben de gelmiştim, içerilere girdim. Çok güzeldi. Korumaya almışlar kaleyi artık. Yıkılıyor. Goodbye，拜拜。那你圣母玛利亚。翻过身是那个圣母玛利亚。Selçuk'tan bugünkü videom bu kadar dostlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayınız dostlarım.